Yn yr ysgol, dere gyda fi i weithio a chwarae o 9 tan 3. Yn yr ysgol, darllen a rhifo a 9 i 9. Mae pawb yn y dosbarth yn ffrindiau mawr. Mae Siwan yn arlunio ac Iwan yn coginio. Mae Ffion yn sgrifennu a Gwion sydd yn canu. Rydyn ni yn gweithio'n galed iawn trwy y bore a'r prynhawn. Mae'n amser chwarae na'n hwri, cawn neidio a bloeddio dros y lle. Yn yr ysgol, dere gyda fi i weithio a chwarae o 9 tan 3. Yn yr ysgol, darllen a rhifo 9 i 9. Mae pawb yn y dosbarth yn ffrindiau mawr. Mae'n amser cinio tirdi'r cae i redeg a chwarae pêl. O beth sydd yn dy becyn, bwyd a fal a brechd a mel. Ffarwelio nawr na ddiwedd dydd, a chael dweud hwyl fawr nawr i bob un. Diolch Mr Jones am ymysgu